Oke, hai, saya Dexnero Ahmad, mewakili kumpulan kami untuk membentangkan satu artikel yang bertajuk Konflik Selatan Filipina, Isu Cabaran dan Jalan Penyelesaian, di mana artikel ini ditulis oleh Ruhanas Harun. Seterusnya masuk kepada pendahuluan, yaitu jurnal Konflik Selatan Filipina, Isu Cabaran dan Jalan Penyelesaian merupakan sebuah penulisan yang membabitkan gerakan-gerakan kaum Moro di selatan Filipina sehingga menemui jalan penyelesaian terhadap krisis-krisis yang dihadapi. Jurnal ini ditulis oleh Ruhanas Harun dari Jabatan Pengajian Strategik Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, Kuala Lumpur, Malaysia pada tahun 2017. Abstrak dalam jurnal ini memperlihatkan tentang konflik yang melanda selatan Filipina antara pemerintahan Spanyol dan juga Amerika Serikat serta kerajaan pusat dengan wilayah selatan negara tersebut sejak berdekad lamanya masih gagal menemui sembarang titik penyelesaian. Penentangan orang-orang Moro terhadap dominasi kuasa politik kerajaan pusat berakar umbi sejak zaman kolonial lagi. Jadi cita-cita bangsa Moro ini adalah untuk mendapatkan hak menentukan masa depan mereka sendiri sebagai sebuah komuniti bebas bertentangan dengan kepentingan dan juga hak kerajaan Filipina mempertahankan kedaulatan, keselamatan dan juga keutuhan wilayahnya. Jadi tuntutan bangsa Moro ini merupakan satu otonomi ataupun kuasa otonomi politik, pembangunan sosioekonomi serta menghapuskan diskriminasi masih belum diberi layanan sewajarnya oleh kerajaan pusat. Oke, isu-isu yang dibahaskan dalam artikel ataupun ulasan artikel yang kami buat ini, yang pertama yaitu asal-usul dan evolusi konflik di selatan Filipina. Oke, konflik di selatan Filipina atau juga disebut sebagai konflik Mindanao adalah satu konflik bersenjata menentang pemerintah Filipina yang dilakukan oleh orang-orang Moro yang mendiami kawasan selatan negara Filipina. Oke, jadi penentangan orang-orang Moro ini terhadap pemerintahan ataupun pemerintah pusat mempunyai akar umbi dari sejarah lampau. Isu utama dalam konflik ini ialah hak bangsa Moro menentukan masa depan ataupun masa depan bangsa mereka itu sendiri. Jadi dan pembentukan sebuah negara bangsa Moro ataupun Moro Homeland. Jadi penentangan terhadap pemerintah atau gerakan bangsa Moro ini adalah satu titik ataupun di mana ketidakpuasan hati mereka untuk menentukan bangsa mereka itu sendiri dalam negara Filipina itu sendiri. Dan kegagalan pemerintah di Manila memberikan perhatian dan juga menyelesaikan masalah ini menimbulkan rasa ketidakpuasan hati orang-orang ataupun bangsa Moro ini untuk mendapatkan hak mereka secara aman dan melalui rundingan. Justru mereka terpaksa memilih untuk berjuang ataupun melakukan perjuangan melalui bersenjata ataupun berperang untuk mengembalikan hak dan juga mendapatkan pembelaan terhadap bangsa mereka itu sendiri melalui peperangan ataupun melalui kaedah bersenjata. Jadi perjuangan ini merupakan satu kesinambungan daripada penentangan nenek moyang mereka yang menolak dominasi asing, termasuk dominasi Spanyol, Amerika dan juga kini negara Filipina. Oke. Jadi ini merupakan satu dasar ataupun cara mereka untuk mengatasi ataupun cara mereka untuk berjuang untuk mempertahankan ataupun untuk membuktikan bahwa mereka itu mempunyai hak yang sama rata ataupun hak untuk bernegara ataupun menjadi warga negara yang diiktiraf hak mereka sebagai warga negara Filipina. Oke. Yang kedua ini adalah usaha ke arah penyelesaian damai dan cabar. Oke, dalam menghadapi konflik di selatan Filipina, semua presiden negara itu bermula dari Marcos sehingga kepada pentadbiran sekarang menunjukkan minat untuk menyelesaikan konflik ini walaupun dengan cara dan kesungguhan yang berbeza. Oke,
mereka mempunyai strategik, dasar dan juga pendekatan yang berbeda, tetapi asalnya tetap sama, yaitu gagal menyelesaikan konflik dan juga mengembalikan keamanan. Malah di bawah setengah pentadbiran, konflik ini menjadi lebih runsing ataupun lebih teruk semasa pemerintahan Presiden Marsos dari tahun 1965 hingga 1986. Penentangan gerakan bersenjata menentang pemerintahan banyak berlaku pada masa itu. Dan pada tahun 1985 Filipina mendapat presiden baru, yaitu Corazon Aquino, yang berjaya mendapatkan sokongan rakyat bagi menjatuhkan pemerintahan diktator Presiden Marcos Aquino. Seperti juga usaha untuk menyelesaikan konflik kepada konflik selatan Filipina. Satu perjanjian baru, yaitu dikenali sebagai Jeddah Accord, ditandai ataupun ditanda tangani pada bulan Januari 1987 di antara pentadbiran Aquino dan juga MNLF yang diwakili oleh Nur Miswari. Dan menurut perjanjian ini mereka bersetuju untuk menggugurkan tuntutan kemerdekaan bagi wilayah orang-orang Islam di selatan. Sebaliknya menerima autonomi yang ditawarkan oleh pemerintah Filipina masa itu. Oke, yang seterusnya menyelesaikan ataupun penyelesaian dan juga cabaran. Oke, antara yang sukar untuk dirungkai ialah masalah yang dituntut oleh gerakan pembebasan bangsa Moro yang sepatutnya dipersetujui dalam Memorandum Persetujuan ataupun dikenali sebagai Memorandum of Agreement MOA di Kuala Lumpur pada tahun 2008. Jadi berbagai rundingan mengenai perkara ini telah pun dilakukan sejak bermula pada tahun awal 1996 lagi sebagai sebahagian daripada agenda rundingan antara pemerintah Filipina ataupun dikenali sebagai Government of the Republic of the Philippines GRP dan MILF. Jadi MOA ini mengenal pasti 4 perkara yang perlu diberi perhatian, yaitu konsep dan juga prinsip, wilayah, sumber, governance mengenai perkara, konsep dan prinsip MOA ini merupakan menyatakan bahwa penduduk bangsa Moro mempunyai hak pemerintah atau pemerintahan wilayah mereka sendiri yang telah wujud dan diwarisi dari kesultanan mereka. Jadi mengenai kewajiban kepada individu yang ingin dan rujukan yang banyak menjadikan salah satu penulisan yang berkualitas dan memberikan ilmu pengetahuan kepada pembaca. Dan ini memberikan satu ilmu pengetahuan yang baru
dan juga memberi